Саха дьоно-сэргэтэ бары күүтэр, кэтэһэр Манчаары оонньуулара спорт национальнай көрүҥнэрин сүрбэ биирис спартакиадата саҕаланара ыйтан кыра кэм хаалла. От ыйын алтыс, уон биирис күннэригэр Горнай улууһа Бэрдьигэстээх киэҥ Сахабыт сирин бары муннугуттан ыалдьыттары, кыттааччылары көрсөргө бэлэмнэнэр. Ото кылгастык историяны сэгэттэххэ, саха национальнай геройа Баһылай Манчаары бирииһигэр бастакы спартакиада 68 сыллаахха бэс ыйыгар Дьокуускайга ыытыллыбыта. Манна Саха сирин 12 улууһуттан 253 спортсмен атах оонньуутугар, мас тардыһыытыгар, гиирэни анньыыга, хапсаҕайга, оҕунан ытыыга илин-кэлин түсүһэн биир саамай уһун үйэлээх Саха сирин спордун национальнай көрүҥнэрэ чахчы өрөгөйдүүр бырааһынньыктарын олохтообуттара. Ол күнтэн ыла 2017 сылга диэри Саха сирин Россия атын регионнарыттан барыта холбоон 300 тыһыынчаттан тахса спортсмен кыттыбыта. Саха сиригэр спорт өрөгөйүн телевидение уонна интернет ситимин нөҥүө быһа биэриини биир кэмҥэ мөлүйүөнтэн тахса киһи көрөрө биллэр. Бүгүҥҥү студиябыт ыалдьыттара Манчаары оонньууларын араас көрүҥнэригэр хас да төгүллээх кыайыылаахтар, ааттаах-суоллаах, бар дьон уос номоҕор киирбит киэн туттар спортсменнарбыт буолаллар. Бу спартакиаданы ахтан-санаан, саҕаланарын долгуйа кэтэһэн, дуулаҕа күүстээх, быыппастар былчыҥнаах саха бухатыырдарын кытары бары спорду сэҥээрэр күндү көрөөччүлэрбитигэр анаан Манчаары оонньуулара Мин олохпор диэн ааттаан кэпсэтиэхпит. Сүрбэ биирис Манчаары оонньууларыттан бар дьон тугу кэтэһэрий? Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, күндү көрөөччүлэр ыйытыыларгытын аҕыс 9 144 462 сүрбэ 62 нүөмэрбитигэр WhatsApp-ка суруйун эбэтэр студиябытыгар эриэн кэлин 42 38 97 нүөмэргэ. Манчаары оонньууларыттан бар дьон тугу кэтэһэрий бүгүҥҥү кэпсэтиибит темата ыалдьыттарбын ыҥырарбын көҥүллээн Иван Белолюбскай Манчаары оонньууларын национальнай многоборьеҕа мас рестлиҥҥэ хапсаҕайга хас да төгүллээх кыайыылааҕа Дыгын оонньууларын сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа. Андрей Яковлев Манчаары оонньууларын хапсаҕайга муҥутуур кыайыылааҕа Виталий Васильев, Манчаары оонньууларын ыстаҥаҕа муҥутуур кыайыылааҕа республика спордун маастара Евгений Алексеев хапсаҕайга республика муҥутуур кыайыылааҕа спорт маастара Кай Адамов ыстаҥаҕа республика кыайыылааҕа республика спордун маастара уонна Сергей Константинов мас рестлиҥҥэ аан дойду чемпиона норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара. Үтүө киэһээнэн Дьэ кэпсэтиибин оттон Иван Прокопьевич эйигиттэн саҕалыым. Уопсайынча спортка ким эйигин сыһыарбыта, интэриэһин туохтан үөскээн барбытай, бүгүҥҥү биэриибитин оттон итинник курдук саҕалыахха. Үтүө киэһэнэн буолуохтун. Оттон биһи оттон дьиэ кэргэммит спортивнай дьиэ кэргэн буолар. Онтон манна диэн эттэххэ төрөппүттэрбит буолаайы. Биһигини спортка угуйан, бары убайым, эдьиийдэрим бары спорт нөҥүө оҕо спорт школатын ааспыт дьонно буолаллар, ону батыһаммын оттон мин эмиэ спортка эриллэн буруллан баччааҥҥы олайкига. үлэлии сылдьабын. Оччолох кыра эрдэххиттэн? Кыра эрдэхпиттэн, чуолаан эттэххэ, үһүс кылаастан хайыһарынан дьарыктанабын. Онтон 97 сылтан национальнай көрүҥнэринэн многоборье, мас тардыһыыта. Ото кыраһынчаҥын иһин биир ким эрэ холобур оҥосторуҥ буолуо диэсин. Онтон оннук спортка. Спортка оттон мин бу бииргэ төрөөбүттэрбин көрөн улааппыт киһи уонна бу чуолаан хайыһарынан дьарыктаммыт киһи буоларым быһыытынан оскуола кэмнэригэр, оны студенныы сылдьар кэмнэрбэр. Оттон бу чугас дьоммун көрөммүн мин кинилэр кинилэри батыһаммын спортсмен Дьэ, бу бүгүҥҥү темабытыгар аадьу киириэххэ. Манчаары оонньууларыгар бастакы кыттыыҥ туһунан кэпсээрэ. Хайдах этэй? ЯГУга Саха государственнай университекка физкультурнай отделениеҕа үөрэнэ сылдьаммын 1997 сыллаах Ньурбаҕа ыытыллыбыт Манчаары оонньууларыгар бастакыбын кыттыбытым. ЯГУ сборнай хамаандатыгар многоборьеҕа ол саҕана пятиборье диэн этэ. Онно кыттаммын оттон бастакы тургутууну онно ааспытым. Ол ол уже сыл тоҕо хэттаадыгын оонньуутугар бастакыбын кыттыбытым. Дьэ хайдах этэй? Сыйынан бэйэн оттон имбирэтэрдээҕиҥ дии. Онто эдэр киһиэхэ онтон бу сүүрбэ саастаах киһиэхэ дыгын оонньуу ээ бу Манчаары оонньууларыгар кыттарга чиэс бочуот буолар. Онон хаҥа бу хаҥа кыттар киһиэхэ бу улахан спортсменнары кытта күөн көрсүһэн, тургутуһан көрөн, инникигэ эрэл кыымын саҕан, онтон халкыы дьарыктанан барбыт. Онон бу күрэхтэспитим тухары, спорт эйгэтигэр сылдьыбытым тухары оҕусай алта Манчаары оонньуутугар кытынным. Үөһээ Бүлүүнэн спорт, улахан спорттан туораабытым. Оҥо сэттэ сыллаахха бүтэһик Манчаары. Ото ити оччоно эттон хас да сыл кыттыбыт киһи буоллаххына оттон ымпыгын-чымпыгын барытын билэҕин буллаҕа дии Манчаары. Онтон иннэ буолар мин араас көрүҥнэргэ кыттыбытым. Холобура, бастаан многоборьенан, пятиборьенан саҕалаабыт буоллахпына мас тардыһыытынан эмиэ күрэхтэспитим. Ол кэнниттэн хапсаҕайга эмиэ күрэхтэспитим. Онон ити үс көрүҥҥэ оннук сылларынан арахсан күрэхтэстэҕим дии. Биирдэ аһылы көтүппэтэҕим, 97, 99, 2005, 2009, 2013 уонна 2017 сыллаахтарга күрэхтэһэн турабын. Ото били бастаан кыттаргар ханнык көрүҥҥэ ордук үчүгэй курдук этигини бэйэн санааҕар? Антон Манчаары оонньууларыгар оттон төһө кыттыбытым тухары мин оннук чорбойор уһулуччулаах киһи буолбатахпын. Үрдүк кирбиини ылбатах киһи буолабын. Антон хаамай муҥутаан 2013-кэ Чурапчыга ыарахан ыйааһыҥҥа ол эбэтэр 105 килэттэн үөһэ ыйааһыннаахтарга мастардыыга бастакыбын Манчаары оонньуутугар бастакы. Ол наар иккис, онон бастакы оонньууларга биристээн миэстэ тиксибэтэ. Онон түмүктүүр сылба 2017 сылга хапсаайга уонна мастардыытыгар бэтэрээннэргэ бастаабытым. Ото ханнык көрүҥнэргэ ордук тыҥааһыннаах киирсиилэр баар буолааччыларый бэйэҥ санааҕар? Бу элбэх көрүҥ, элбэх көрүҥ, бу хас биирдии көрүҥ барыта үрдээн интэриэһинэй тыҥааһыннаах бииттэн бу Манчаары оонньуутугар чулууттан чулуулар кэлэллэр бастыҥтан бастыҥнар. Онон бу инники күөҥҥэ таххар сүрдээх ыарахан. Онон бу бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт өссө кэпсиэхтэрэ уонна бары ол тыҥааһына ааһан кыайыы-хотуу өрөгөйүн билбит уолаттар кэлэн олороллор. Онон Манчаары диэн биһиэхэ бу 4 сылга биирдэ. Инники сылларга иккилии сылынан буолар этэ, ол билигин 4 сылга биирдэ буолар. Аамай күүтүүлээх баһахан норуотугар саха бу спордун сэҥээрэр дьоҥҥо уонна дьарыктанар дьоҥҥо аам улахан түһүлгэбит буолар. Оннук бөҕө буллаадьы. Отон ханнык көрүҥнэргэ бу ордук болҕомто уурар наада саныгыный бэйэн? Бу национальнай көрүҥнэрбитин ылан көрдөххө. Онтон национальнай көрүҥнэр билигин сүрдээх бу биһиги киэҥ Россиябытыгар саамай күүскэ хайдан турар саха сирэйдэн бэлиэтиллэ бу биһи өбүгэлэрбит бэлэхтээн хаалларбыт төрүт оонньууларбыт билигин спорт көрүҥнэрэ буоланнар били Россия көрүҥэр тиийэ хайданнар кулуура мас тардыыбыт били мас рестлинг була аан дойду таһымыгар таххан бу Сергей Константинов кэлэн олоро норуоттаргар ардылына класстаах бу маастар буолан үүнэн сайдан олорор ононтон ону тэҥэ биһи бу араас көрүҥнэри оонньууларбыт бу остуол оонньуута буоллун мас тардыһыы хапсаҕай бу элбэх көрүҥнээх многоборье. Ат сүүрдүүтэ, оҕунан ытыы, дьэ барытын олох ситимнээн бу сүүрүү буоллун, ыстаныы буоллун. Үрдээх күүскэ хайдан билигин биһиэхэ бу республикабытыгар национальнай көрүҥнэрин киинэ Баҕала Манчаары аатын сүгэр киин үлэлиэбитэ үрдээн ыраатта. Ол түмүгэр онтон бу биһи көрүннэрбит сайда тураллар. Оннуттан бары бары бэккэ билэбит, дьон-сэргэ ону көрүстэһидьэ буолуохтаах диэн сэрэйэбин. Ото бу Многоборье Федерациятын үлэтин туһунан кылгастык эмиэ. Антон Многоборье Федерацията 2010 сыллаахха кистээн тыынылан сөргүтүллэн билигин үлэлии хамсыы сылдьар. Билигин бу кыргыттарга, эр дьоҥҥо, оҕолорго многоборье араас таһымнаах күрэхтэһиилэри ыытыллар. Ол ону тэҥинэн бу быраабылата олоҕуран бигэргэтиллэн билигин спорт спорт маастарын Саха Республикатын спордун маастарын нуома тэҥҥэриллэр. Онон билиҥҥи кэмҥэ 9 киһи бу 18 сылтан 9 киһи толорон сылдьар. Оннон биһиги чыпчаабыт Дыгын оонньуулара буолар, многоборье. Бу буолаары турар үрүн турун ыһыахха Дьокуускай куорат ыһыаҕар хомойуох иһин билигин бу ыһыахпыт туох диэн буоларый? Быһалыы маннык онлайн куйаар ситиминэн куйаар ситиминэн ыытыллар буолла. Ону онтон биһи санаабытын түһэрбэппит. Билигин биһи эрдэ эрэллээхпит бу буолаары турар Дыгын оонньуута буолар күннэригэр 26-27 дьыалаларга стадион Туймаадаҕа көрөөччүтэ суох буоларга туруорсууну ыытаайдым. Сөп дьэ, Андрей Манчаары оонньууларар бастакы кыттыын туһунан Үтүө киэһэ иһиллэр да. Иһиллэр да? Үтүө киэһэ. Тум мин арыы бу олорор дьыллартан арыы хаастаахтары быһыылаахпын. Онтон бастакы Манчаарым 1993 сылга саҕаламмыта Покровскайга. Онно бу тустуу диэни билбит улууспуттан аатыттан кыттыбытым Уус Алдантан уонна онно хамаанданан Уус Алдан хапсаҕайга бастаабыппыт. Ол хаҕына убайдарбыт Анатолий Константинов курдук күүстээх хапсаҕайдьыттар бааллар этэ. Никитий Захаров, Иван Соловьев элбэхтэр этэ ити хаҕына. Ону ол убайдарбытын батыһаммыт биһи ол Манчаарыга кыттан кыттыбыппыт уонна бары эрэллээхтик бастаабыппыт. Мин онно яамар эмиэ бастаабытым. Онно Василий Селлеев, Бурсов, Петр Бурсов диэн уолаттары 200 буолбуттара уонна 70 киилэ бастаабыт эбиппин. Тэтиэн историяны барытын көрдүгэн диэн би статистик бар Александр Васильевич Васильев ол киһиттэн барытын ыйытылаан билэ сылдьабын. Онтон дьэ бу онтон элбэх кэм ааста. Итиннэ кыттыбыттын кэнниттэн эйиэхэ тугу биэрдилэрий бэйэн санааҕар бу оонньуулар? Бу оонньууттан олохпун оҥордоҕум дии. Оонньуу диэн буолбатах бу туох олох туга диэн буоларый? Олох аартыга туга баран иһэн буоллаа дии бу. Спорт спортсмен киһи быһыытынан бу кыра эрдэхпиттэн настройданан хайаан бу киһи спортсмен буоламмын киһи быһыытынан төөрү тардынаммын туох оттон доруобуйам тупсаран ииннээн оттон барыта Эргиччи көмөлөстө эргиччи барыта көмө буолан буоллаачы мин анаабар уонна оттон бастакы кыттыым хапсаҕай диэн көрүҥҥэ кыттыбытым онтукум була бу дүпсээ ыһыаҕар 10 саастаахпар бастакы грамотабын ылбыт эбиппин. 1979 сыллаах. Ол грамотам билин да баар, ону уураһытырабын олох туох туох курдук оттон араҥаччым курдук били постоянно көрөн истэн эмириэн томоруйан дьамну билин даҕаны оннук туох ханаалар бааллар. Очоно хапсаҕа эн бу спортивнай карьераҕа карьераҕар кырдьык улахан суолталаах эбит Онтон мин дьиэ кэргэнинэн бу спортсмен этибит диэххэ. Аҕам ыһыахха холобура гиирэ бастыыр этэ, маска бастыыр этэ, мас тардыһытыгар уонна хапсаайга бастыыр этэ. Ону ол аҕабын Удьуордаамын көрөммүн дьиктиргиир этим. Бу биир киһи хайда ити көрүҥнэри гиирэ диэн биир күн, онно биир чаас курдук иһигэр ол күрэхтэһэн ол барытыгар бастыыр этим. Хаста көрүҥҥэ диэн? Хаста көрүҥҥэ. Оны дьиктиргиир аайтым. Кыахтаах киһи эбит. Аны маамам буолла сүүрэр. Сүүрүүгэ бастыыр этэ. Оннук бары дьиэ кэргэнинэн бары инник дэгиттэр спортсмен буоланнар инник кыра эрдэхпиттэн инник олорон хаалбыт. Уонна көҥүл тустууга үчүгүйдүк дьарыктаммыппыт. Ол Дүссээҕэ били кыра эрдэхпиттэн сырыттахпына үчүгэй тренер кэлбитэ. Таджикистан физкультурный институтун бүтэрэн Николай Романович Крылов диэн ол киһи кэлэн били дьарыктаан туох буолбут. Оттон бу инники олохпун тустууга анаабытым диэххэ. Оту упсан бу күрэхтэһии түгэннэртэн игин умнуллубат биир эмит түгэнне кэпсээре. Ато умнуллубат түгэним диэн бу чаҕылхай чаҕылхай түгэннэрим Манчаарыга оттон бастаабыт туохтар сылларбар барыта чаҕылхай тустуулар оттон өйдөбүл хаалбыттара онтон биир хаамайдар туох Таатта ыһыаҕар 1999 сыллаахха муҥутуур кыайыылаах буолбутум. Онно бэйэм 70 киилэлээх этим. Бэйэм 70 киилэ хомойуох иһин иккис буолан хаалбытым. Онно бэйэбэр туох бу иккис буолуу диэн миэхэ хотторуу диэн санаа киирэр этэ. Ону хотторуммун, абараммын, кыһыйаммын абсолютка киирэммин оттон билэргэ курдук 160 киилэлээх Иванов Валентины охторон турабын финалга. Оттон тустубут дьонум бары бастыы киисибиттэн барыта сүүстэн тахса киилэлээх дьоннор этэ. Ол курдук ити Иванов Валерий ин курдуктар бары онно киирэннэр мин онно барыларын кыйтылаабытым, онно муҥутук кыайыылаах буолбут. Ити уонна ол хаҕанна Федот Тумусовтан били туох УАЗик сразу күлүүһүн туппутум. Онно үөрүүлээх соһуччу үөрүүлээх түгэн ол этэ диэбит. Кырдьык чаҕылхай түгэн эбит. Оттон спортсмеҥҥа муҥутуур кыайыыны ситиһиини оттон Виталий эн эмиэ үчүгэйдик билэр буолуохтааххын. Эн ыстаҥаҕа муҥутуур кыайыылааххын дии. Итиннэ эн дьэ санааҕын истиэххэ. Үтүөкээнэ. Оттон мин муҥутуур маннык хаама өйдүүр санаам бу Манчаарыга 2001 сылга маяа булбута. Онно улахан бастакы күрэхтэһиим этэ. Онно улахан сыал, онно туох улахан бириис баар этэ. Массыына диэбиттэр эрдэттэн. Ону бары массыынаны биһиги билэр этибит. Күүс, ону күүскэ дьарыктаммыппыт. Ону как раз бэйэс курс бүтэрбитим, ИФК-ны. Ону бүтэрэн тренербар махтаныам бит Аркадий Тихоновичка Прокопьев биһини ол бириэмэ дьарыктаан күүскэ олох формабытыгар киллэрэн муҥутуур кыйалаах буолбутум Майаҕа. Ону ону кисти буолбута Гаврилев Юраны кытта. Ону хаамый механабар түгэн холор Манчаары оонньуутугар миэхэ олохпор ол күрэх буолбут диэн ону өйдүүбүн, ону саныыбын. Антон көрүҥүн дьэ ыстаҥа бу спорт көрүҥэ сайыннарар өрүттэрэ ханныктарый бэйэҥ санааҕар? Атах оонньууту туһайыннарар да. Оттон атах оонньуута, конечно, туох ыарахан көрүҥ. Тоҕо киһиттэн скорость ирдиир, взрывной күүс ирдиир. Онон дьарыкка олох күүстээх болҕомто биэриэххэ наада. А то любой спорт, конечно, ыарахан көрүҥ. Оны атах оонньуудан миэхэ олор үчүгэй результат хайахан көрдөрү улахана күүскэ бэйэҕин харыстаабакка олох дьарыктаныахха наада. Миэхэ олор бэйэм ахсыс классан дьарыктаммытым. Эмиэ бу алтыс манчаарым буолар Үөһээ Бүлүүгэ, то есть Горныйга. Онон эмиэ бу спортивный любой спортсмен сыаллаах бэйэтэ туох маннык былааннардаах ким эрэ рекорд хайан баҕар диэн курдук. Ону эмиэ сиэр буоллаххына күүскэ дьарыктаныахха наада. Во-первых, оны режим, то ахама туох күүстээх дьарык буолла. Любой спортсмен дьарык онно сыал баҕа. Ол атайын очоҕуна бэйэҥ хас сааскыттан итинник дьарыктанан саҕалаабыккыный, бэйэҥ көрүҥҥүн хаһааҥҥыттан билбиккиний чопчу? Бастакы Манчаары кыттыбытым 99 сылга Тааттаҕа. Онно онус кылаас бүтэрбитим. Ону хаамыл ото оскуоланы бүтэрэн бар, оскуоланы бүтэрэрбэр то миэхэ улахан баа күрэхтэһиитэ олор. Бу Ньурбаттан барбытым оҕо. Улахан баа күрэхтэһии кэлбиппиттэн наһаа үөрбүтүм. Манчаары саха ветеринар олимпийскай оонньуута буолла. Оны киэҥ туттабын. Бу Манчаары миигин сборнайга киириппэр ылбыттартан. Онно бурга иккис место буолбутум оҕолорго. Куобахха буолан үһүс место буолбутум. Триборина, конечно, хаалбытым. Кылыыбар мөлтөх ыстаммытым. Онтон хаалыммыта мин спортивный олоҕум. Ол Манчаары ол миэхэ элбэх улахан толчок биэрбитэ спорт спортивная карьера бар. Тону Манчаары Саха сирин олимпиадата буолла. Любой спортсменга любой спортсмен киэн туттар буолла маннык бу кыттабын диэн бу маннык улахан күрэхтэһиигэ түөрт сыл кэтэспит күрэхтэһиигэ төшөй. Иван, оттон национальнай многоборьеҕа оҕону хасааһыттан эн биэрэр ордугуй? Оттон усанан оҕону спортка кыра эрдэхтэн сыһыарыахха наада диэммин холобур маннык санаалаахпын. Оҕону любой көрүҥүнэн холобура кыра эрдэҕиттэн бу циклическэй көрүҥнэргэ сүүрүү буоллун, хайар многоборье холобура бу чуолаан бу национальнай көрүҥнэр ылан көрөр буллахха холобура оҕону кыра эрдэҕиттэн национальнай многоборье биэрэн баран улаатыыларын саҕана бу сиидэлээһин ньыматын манна туттуохха сөп диэн бэйэм толкуйдуубун. Холобура оҕо кэлэн кыра эрдэҕинэ хайдах өрүтэ хайдах сылдьарын киһи кыайан билбэт. Онтон сыыйа бу дьарыктанан кини этэ-сиинэ ситэн кини ханнык көрүҥүнэн дьарыктана барыан сөптөөҕүн киһи холобура быһаарыан сөп. Или күүс өттүнэн аа күүскэ барыан сөп, холобура мас тардыытыгар, или сүүрэ астана, холобура или олох дэгиттэр сайдыылаах буолла кини многоборье хаалыан сөп. Хастыы сыл дьарыктаналларый холобура? Тух хайдах? Эн бэйэҥ холобура дьарыктыыр буоллаҕын дии оҕолору, онон ылсанан кинилэр кыахтарын, күүстэрин хайдах сыаналыыгын ити туһунан кэпсээрэ. Кыра оҕолорго оттон оҕо оҕосунан бастакы бу кыра кылаастан мин булар детсадка сылдьар алта саастаах оҕолору кытта ылан дьарыктаан аҕалаабытым. Уонна алын сүһүөх бу бастакыттан төрдүс кылааска үөрэнэр оҕолорум уонна улахан сүһүөх кылаас уолаттар многовориянан дьарыктыыбын. Онон то оҕо киһи хараҕар сүрдээх быраҕаллардык эбиллэр. Күнүнэн эбиллэр диэх. Онон кинилэр маннык дьарыгы көтүппэккэ хас дьарык аайы кэлэн дьарыктаннахтарына сүрдээх түргэнник эбиллэр. Онтон булаатан баран билигин холобура мин улахан уолаттар эмиэ дьарыктыыбын студеннары эр дьону холобура. Онно маны улахан төһөнөн улахан спорка таххан истэҕин аайы ымпыга-чымпыга холобура элбээн иһэр. Элбэх араас маллар бааллар, араас маннык кыраттан даҕаны киһи ситиһиитэ тутулуктаах буолар. Онно өй-санаа туруга, ис күүс бөҕөргөтүүтэ холобура. Онно хаама бу эппиттэрин курдук дьарык буолар, дьарык. Онтон билигин холобура муҥутаан киһи онтон 35 сааһыгар дылы холобура многоборьена утумнаахтык дьарыктанан үчүгэй көрдөрүүлэри көрдөрүөн сөп. Аха киһитэ. Бу көрөөччүлэрбит ыйыппыттар оҕолору дьарыкка ылар дуо диэн. Ол сенен хайдах сүүмэрдиигиний? Хас оҕо билигин күн бүгүн дьарыктанар? Онтон баҕалаах баҕалаах оҕолору ылан дьарыктаан үлэлии сылдьабыт. Ол эрэн билигин бэйэм күүһүм-уоҕум тиийбэт онно. Холобура кыра оҕолорго 2-3 оҕону дьарыктыы дьон улахан эр дьоҥҥо 70 олох это киэлээхпин үрдээх илистиилээх онтон сүүмэрдиир иҥин диэн ох холобура онон билигин инники баҕа санаам оҕону кытта үлэлиир үрдээх уустук киһиттэн элбэх сыраны ылбаны эрэйэр диэ курдук онон инникитин тон ити ситими эмиэ быспаппын диэн былаанныыбын ол эрэн бу сүүмэрдээн ылыыны эмиэ киллэриэхпин баҕарабын. Чисто бэйэм бу чисто результакка үлэлиир дэгиттэ хайдыылаах оҕолору дьарыктыахпын баҕарам холобура. Ону таһынан онтон бу киһи барыта оннук айдарыллан бу спортсмен буолбат. Ол эрэн хахайар киһитэ эт-хаан өттүнэн эргиччи хайдыылаах буолуохтаах диэн санаалаахпын. Ол иһин любой оҕону бу баҕалаах оҕону кинини спортка сыһыаран эт-хаан өттүнэн дьарыктыыр баҕалаах. Ото бу оҕону спортка сыһыары туһунан Андрей эн бэйэн туох санаалааххын? Оҕо синэн кыратааттан дьарыктаныахтаах туох туох эмит дьарыктаах буолуохтаах диэбит курдук. Биһи кыратахпыттан онтон улуссаттан саҕалаан диэбит курдук улуса тустуу тустар этибит кыратахпыттан хаар бырахсар этибит. Дьэ итинник футбол онну маннык зарница былаахпыт дьаһыы итинник туох сүүрүөр көтөр оонньуу элбэх этэ биһи саҕана тым билин даҕаны оттон дьиҥинэн оҕону хас суох дьарыктаан туох киллэриэххэ наада инник бэйэни кыайар туох эрэ чемпион буола сатыыр санааны эр киһи санаатын киллэриэххэ наада оттон кыайыыга дьулуһар санааны уонна оттон барыта онтон тутулуктаах кырыйдаахтан спорт өттүгэр үчүгэйдик ону маннык билэр, көрөр буолан иһэр. Оннуттан көрүүтэ истиитэ элбээн истэҕин аайы оттон туохтаан иһиэхтээх, сайдан иһиэхтээх. Сөп күндү көрөөччүлэр, билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэннэ дьэ эдэр кэскиллээх спортсменнары кытта эмиэ кэпсэтиибитин салгыахпыт. Кэпсэтиибитин салгыыбыт. Хапсаайга республика муҥутуур кыайыылааҕа Евгений Алексеев дьээмин тон эмиэ Манчаары оонньууларын кытары эн тугу ситимниигиний диэн. То Манчаары оонньуутун Эн олоххор суолтата. Туох була. Биһиэхэ да спортсменнарга улахан спорт бырааһынньыга буолар була. Этэргэ дылы сахалар саха норуотун олимпиадата буолар. Ону биһиэхэ бу кэтэһиилээх түгэн була. Манчаары спартакиадата буоларын кэтэһэ сылдьыбыт. Онтон онно сыалланан соруктанан бэлэмнэһэ сылдьыбыт билигин. Бэйэн оттон кыттыбытыҥ туһунан эмиэ кылгастык кэпсээрэ. Бу Горнайга буолаары турар спартакиада үһүс сырым буолар. Так, эрдэ 2013 сыллаахха уонна 17 сыллаахха кытта сылдьыбытым. Онно кэнниригэр кыайтарбытым. Билигин билигин сыллаах, хоруктаах баран эрэбин. Хайаан да кыайыахтаахпын диэммин бэйэбэр уже сыл-сорук туруорунна сылдьабын. Онон оннук курдук бэлэмнэһэ сылдьабын. Холобура, оччоҕуна эн эмиэ кыра эрдэххиттэн дьарыктаммытын да спордунан? Буллаҕына үһүс кылаастан хаалаабытым. Оттон именно бу хапсаҕайга ийэм буолбакка көҥүл тустуунан дьарыктанан хаалаатахпыт дии. Үһүс кылааска дойдубар Уус Алдаҥҥа Бороҕон нэһилиэгэр дьарыктанан хаалаабытым. Уонна онтон Мындааба интернатыгар спортивнай лицейгэ көһөммүн онно дьиэммин дьарыктаммытым. Онно бу кэнники Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищеҕа кэлэммин дьарыктаммытым. Ол кэнниттэн онтон уже тустан бүтэн бараммын 2016 сыллаахха тустан бүтэммин бу хапсаҕайынан уже күүс өттүн туохтук ылынаммын уже дьарыктанан хаалаабытым хапсаҕайга. Оттон бу бүгүҥҥү күҥҥэ дылы киирсэ сылдьабын. Сөп биһиэхэ көрөөччүбүт эрийэн кэллэ диэтилэр. Истэбит. Саҥарыҥ. Да, дорооболорун. Аһа, үтүө киэһэнэн. Бу саха спордун чулуу уолаттарын көрөр үчүгэй баҕайы. Сөп. Туох диэн ыйытаары. Бүгүн оонньуутун холобур прямой трансляция оҥороллор да диэн ыйытаары. Уонна ити сабыылаах стадионнар иһигэр зрители оҥороллоро хайдара дии саныыбын мин. Бүгүн оонньуута таһырдьа Быһа биэрии буолуохтаах. Ол биллэриллэн турар. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа каналыгар. Сөп, махтанабыт көрөөччүбүтүгэр. Дьэ, Кай Адамов кылыы ыстаҥа куобах холбоон Кай Адамов Горнайтан бастаата диэн сурах иһиттибит, оттон эҕэрдэлиибит. Бу Манчаары оонньууларын кытары эн эмиэ дьэ тугу ситимнииргин, эдэр кэскиллээх спортсмен быһыытынан кэпсээҥҥин тардан кэбис. Аамай мечтам буолар, Манчаарыны кыайар. Кыра дээхпиттэн эмиэ ыстанан дьарыктанабын. Аҕабын кумирдаан Николай Адамовы кини Манчаарыны кыайбыта. Куду эмиэ мин эмиэ кыра дээхпиттэн кыайыахпын баҕарар этим. Оччоҕуна хаһааҥҥыттан дьарыктанан саҕалаабыккыный? Оҕо эрдэхпиттэн. Аҕаҥ эйигин уһуйбута да? Аҕам угуйан туох баар туохха барытыгар кыттыннаран иһэр этэ. Харазы атах оонньуутунан дьарыктаммаккытаам мин. Бастаан сүүрэр, хайыыр этим. Онтон кэлин ыстаныыны талбытым. Бастакы кыайыҥ туһунан үллэһин эрэ. Хайдах этэй? Эмоция иҥин. Бастакы кыайыым Ханьыһарга кыайбытым. Үһүс миэстэ буолбутум. Онно аһаамай ол бастакы кыайыым этэ. Онно үчүгэй баай этэ. Мэдээл бастакын кэппитим. Комковай индиан буотах простойунан. Үчүгэй этэ. Ол кэннэ өр баай мэдээл ылбатаам. Онтон эмиэ ылбытым сүүрүүгэ Ыстаныыга Виталий Васильевтааҕы көрөммүн ыстанар буолбутум. Күрэхтэһэллэрин көрөммүн Юрий Гаврильев иэн ыстанарын видео устар этим. Күрэхтэһиэ дьон видео устар этим. Виталий Васильев ыстанарын. Уонна үтүктэ сатыыр этим. Техникатын. Оннук гынаммын тэһин ыстанар буолбутум. Оттон холобура бу саҥа хаҕалаан эрэр, оттон үүнэн эрэр оҕолорго, саҥа спортсменнарга эн кырдьык бэйэн тугу баҕа санаа курдук этиэҥ этэй? Холобура ити курдук ити бу холобур дьоҥун кытта билигин тэҥҥэ сылдьаҕын дии. Ити улахан ситиһии буоллаҕа диэн онно. Улахан була. Бэйэм тренердиибин Модунга атах оонньуутугар оҕолордоохпун. Төрдөн биэс оҕону дьарыктыыбын. Туох туох диэтин? Тугу сүбэлиэн этин? Хаҥа үүнэн эрэр спортсменнарга. Кыайтар дахытына эн ханаағытын түһэримэ. Барыта кэлэн иһиэ. Сүрдүк өссө дьарыктанан биэрин. Тренергит тылын истин. Оннук курдук. Чэ, кырдьык кыайтарыы, кыайыы амтана диэн оттон хин бир бары билэн олорор буолуохта. Иннэ ким тугу этиэтэй? Мин ити кыайтарыы кыайыы элбэхтик билбит киһи олоробун. Ол курдук оттон бастакы хапсаҕайга сүрэхтэниим диэн тоҕуон тыһыынча тоҕус сүүс тоҕуон биир сыллаах абсолютнай чемпион республика буолбутум. Бастаан хапсаҕайга кыттаат даҕаны диэбит курдук. Онно 70 киилэҕэ тус киирсибитим. Онно киирсэммин туох бастаабатаҕым. Үһүс миэстэ буолан хаалбытым. Ону бэйэм 62 эрэ киилэлээх этим. Ол хаҕана. 62 киилэлээх дьоммун абсолютнай буолар ким уруттарар диэн били саҥаны иһиттэҕим дии. Ону ол аата хайдаай диэммин элэрдэн тиийдим уонна өссө тустуохпун бар аны моонньуу сылдьар онно тиийэммин интириэһиргээтим ону улахан дьонно кэлэн суруйтаран ол хаҕана Юрий Андреев, Иванов Балантын, Николай Николаев Леонид, Иван Евсеев диэн Попов Григорий дьэ Хахаҕа иккилии почти миэтэрэлээх улахан бухатырдар этэ. Онно мин бу кып-кыра киһи онно санаам күүһэ бу дьонтон хаалсыбыктаахпын диэммин кыһыыбыттан онно санаам күүһүттэн ыламмын суруйтара ааспытым. Онно онно абсолютный республика чемпиона буолбутум. Ити эмиэ ол били харазы иэстэстим диэбит курдук хотторуубун харазы абсолютный чемпион буоламмын иэстэһэммин черно-белый оһоҕоно телевизор биэрбиттэрэ наһаа үөрбүтүм ол дьиэбэр черно-белый телевизордаах кэлбитим ол тыынча тоҕус сүүс тоҕуон биир сыллаахха хаамыы улахан бириис этэ наһаа үөрүү үөрбүппүн өйдүүбүн. Сөп биһиэхэ көрөөччүбүт эрийэн кэллэ, истэбит. Алло, дорооболору. Дорообо. Бу адам кайтан вопрос тех барым. Хантан мотивация кини бу рекорду олохтуур быйыл уже иккис рекордун олохтоото. Хас да сылы турбут рекордун олохтуур. Олох остуруй курдук кулаарыгыннайы. Ону мотивация хантан ылгын этиэн да. Уонна тоҕо бүгүн онньута кыттыаххын баҕарбаккыный? Так, хаҥырымна. Так, мин мотивацияларым диэн кыайтарбытым ол иһин мотивациялаахпын. Туохха Манчаары ааспыт уһайталлаахха кыайтараабытым, үһүс буолбутум. Ол ата хотторуу эмиэ кырдьык кынаттыыр эбит Хотторуу, хоттороммун кыһыйан өссө хайаабытым бэйэбэр күүс булбутум. Онтон армияттан кэлэн бараммын кыайтарбытым. Ол инньэ лидер этим даҕаны кыайтарааппытым. Ону сиэмиэсти буола сылдьыбытым ол иһин кыһыйан өссө күүскэ дьарыктанан биэрэммин эбиллэрбин сааһым хайаабыт быһылаах ситэн эрэбин быһылаах ол хаҥан оҕо баай этим бэбиһэс саастаахпын билин ол иһин таһын пиигим кэллэ дии саныыбын. Оччоҕуна мотивацияны эйиэхэ бу хотторбут түгэннэриҥ? Мотивация маһаа хотторбут түгэннэр харахпар бааллар. Билигин даҕаны олох өйдүү саныы сылдьаҕын, онно хас күрэхтэһин ээ олох кыһыйа-кыһыйа, ону саныы-саныы түһүнэн иһэҕин. Сергей, дьэ бу аан дойдуга, Россияҕа мас тардыһыы көрүҥүн, бүгүҥҥү туругун уонна кэскилин эн дьэ хайдах сыаналыыгыный? Бу эмиэ биир улахан көрүҥмүт, кэскиллээх көрүҥмүт. Это саха көрүҥнэриттэн мас тардыһыы Олимпиадаҕа Олимпийские игры тиэрэ тиэр көрүҥ самай чугас мас тардыһыы буолар дии. Билигин аан дойдуга хас 54 федерация бар дойду киирэн турар. Онон это мен ана дальше сайды дианыбын мас тардыһыы. Онто эн бэйэн олоххор суолтатын туһунан эмиэ кэпсээ. Мас тардыһыы. Мас тардыһыы мин аҕам эмиэ мас тардыһыы. Эмиэ мастер. Мен ордах бүтэн эмиэ кини күрэхтэһиилэргэ дьаһайдьааччы, хайаччы, ону бэйэр интэриэһинэй буолааччы. Мас тардыһыыны көрөрүм, приемнарын барыларын билэбин, ото хайдах хамсаных приемнарын. Ону көрөн баран холоро биир биир командаттан намтан бараллар болот. Спортсменнар уонна хоттороллорун иин көрө көрөбүн. Тоҕо оннук кыматай, тоҕо маннык кыматай диэн бэйэм эмиэ хайдах эрэ кыһыйаан ааччыбын. Онтон арычча улаатан баран мас тардыһынан аҕабар дьарыктанан киирэн барбытым. Оскуоланы бүтэриэх барла. Дьарыктаммытым, онтон буоллаҕына тохтобутум. Максимум та манна республика иһинэн буолааччы. Уонна неофициальный чемпионат России буолааччы. Онтон 14 сыллаах манна чемпионат мира буолбута бастыгын бастакы чемпионат мира. Оны көрөн бараммын эмиэ хайда эрэ хайда кычкаланан киирэн барбытым. Мастардыахпын баҕарбытым. Уонна онтон саҕалаабытым. А так Манчаары оонньуутугар хаһан даҕаны миэстэлэспэтэҕим даҕаны. Киринчеван эттэхлаахха Бастыгын кыттыбытын да? Кыттыбытым аха. Онно ол хаана отбор буолар этэ. 16 иһигэр киирбит киһи республикаҕа киирбит киһи кыттар. Онно травмалаах сылдьар буолан 16 иһигэр да киирбэтэҕим. Онно хата биир, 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 биир хамаандаҕа икки буолан кыттыбыппыт. Биир хамаандата. Онно анараа уолум путевкалан кииспитэ. Олуттан кэнники арыычча үтүөрбүппүн кэннэ кэлин перекидкаламмын Манчаарыга кыттар буолаабытым. Онно арыычча үөрэ санаабытым. Только Манчаарыга бэйэтигэр тиийэн баран отторообут. Төрдүс место буолбут. Аһанта Сергей бу мас тардыһыы аан дойдуга сөбүлэтэр кистэлэҥэ эн тугуй? Это бу көрүн туох боростой соҕус, өйдөнөр соҕус дии. Атын дойдуларга холобура олор уонна зрелищнай алыттан сөбүлээн түргэнник тарҕанар буола диэххэ дьоннор сөбүлүүллэр. Ото хас саастан дьарыктаны саҕалыахха сөбүй? Это мен анаҕар аһар да дьарыктанар эмиэ ыараханнары көтөҕөн хайаан дьарыктанар арычча сыа була. Кыратык дьарыктыы дьахана да була наһаа фанатично буолбатах. Мен бэйэм ханабар. А так уже эттере синдери сиппитин кэннэ уже күүскэ дьарыктаан уже мастер профессиональный дьарыктаныахтарын сөп буолуо дии саныыбын. Дьэ бүгүҥҥү кэлбит ыалдьыттарым бары кырдьык хайдара удьуор удьуордаах курдук эбиттэр дии. Хас биирдиилэрэ оттон аҕаларын ким аҕатын холобур оҥостор кимчэ ол аймахтарын. Ити онтон холобура итинник спортсмен аймаҕа дьоно суох оҕо эмиэ итинник улахан ситиһиини ситиһиилэниэн сөп дуо? Иван эн дьэ элбэх оҕону дьарыктаабыт киһи быһыытынан итиннэ санааҕын этэрэ. Сөп оҕо буоллай. Ол арай спортсмен оҕото спортсмен буолар диэн буолбатах. Хайдан сайыннарбатах киһи элбэх бэйэтин кыаҕын ситэ туһамматах аҕа киһитэ элбэх буолуохтаах диэним. Онон мин санаабар төрөппүттэн үрдээх улахан тутуктаах. Төрөппүт бу кыра оҕону ыйан кэрдэн суолун булларан биэрэр. Онтон дьэ онтон салгыы бу буутун этэ буһан холун этэ хойдон бэдэр киһи бэйэтэ дьэ бэйэтин суолун бэйэтэ солонон барар. Онно дьэ бэйэтин барыта оҕо онно барыта бэйэтиттэн тутуктаах. Дьулуур тулуур. Холобура хас сааһыттан инни кэтээн көрөр ордугуй? Эн бэйэн уопуккуттан. Онтон төрөппүт бу оҕону иһин биир оскуола үөрэнэр кэмигэр күүскэ хонтуруоллуон наада. Тута сылдьыан наада уонна киниэхэ маннык табыгастаах түгэннэри оҥорон биэриэхтээх диэн бу спортка дьарыктанарыгар хас биирдии оҕо спордунан дьарыктанан була кыайыан хотуон баҕарар буолаа дии. Ол онно холобура кинилэргэ костюму курдук мунчалыаттахха оннук оҕону маннык спортка сыһыаран. Онтон оҕо бэйэтэ сыыйа бу дьарыктанан кини бу тохпут көлөһүнүн боростуурга бу атын дьону оҕолору көрөн үөрэнэригэр холобура бэйэтэ ону ылсан манна хабан киирэн ылан барар. Ол иһин төрөппүт оруола үрдээх улахан уонна кини бу оҕотун оскуола кэмигэр күүскэ арыллыы диэхтээх анала. Иван Уттен холобура бэйэн бастаан саҕалаан бараҥҥын саамай уустук күрэхтэһиин хаһан буолбутай? Онно холобура кыайыы дуу, хотторуу дуу амтанын хайдах аһарыммыккын дьэ төһө өйдүүгүнүй? То хотторуу диэн онтон хотторууга хатырыллаҕын буолай спортсмен. Ну, холобура хотторон хотторуунан хатырыллан кыайбыт киһи кыайыыта 100 төгүл ордук уонна өйдөбүммүтэ уонна дириҥник бэйэҕэр иҥэн хаалар диэн. Онно ити уолаттар эппиттэрин курдук хотторон киһи бу ис хайа баҕарар киһи иһин биир инники күөҥҥэ тардыар. Бу биһи айылҕабыт буолар эр дьон. Ол иһин бастыҥтан бастыҥ, күүстээхтэн күүстээх буоларга хас биирдии эр киһи уол оҕо оннук айдарыылаах кэлэр бу орто дойду. Онон бу спортсмен буолан сайдаллары өссө оҕуттуйдары күүһүрэр. Эппиттэрин курдук хотторон кыһыйан кинилэр бу Кай Николаев баҕайы хонтоот холобура рекорд Оннук оннук үүнэн сайдан тахаллар диэн хотторууттан чаҕыйан умуллан сүтэн барбыт киһи суох Наоборот күрэхтии бу хотторон кини кыһыйан абаран дьаныардаахтык дьарыктанан үүнэн сайдан кыайыы өрөгөйүн билбит киһи элбэх буолуохтаах. Онон ити хоттордум диэн бараҥҥын ыһыктанан кэбиһэр олохсуйа. Оннук буолла дии. Виталий итиннэ эн тугу этиэҥ этэй? Оннук буолла. Эмир любой спортсмен аамастаан постоянно кыайан киирэн барбат буол. Эмир хотторор, хайыр, туора табыллыбат, элбэх фактор хайыр буолла. Ону ол кидик бу Уйбаан этин курдук илиигин хайаабакка ханаҕын түһэрбэккэ дальше наоборот сыал ылаҥҥын аныскы күрэхтии обязательно бу кай кэстээтэ дии тоҕо кыһыйбытын мен кинини үһэ бүлүүгэ мачаары кыйбытым второй боря кини үс буолбута мен иккис буолбутум бастакы Иван Пестряков буоллаайы она да кайы уон хаттамыта кыйбытым ади второй боря аны холор кини кыра диэн биин көрөн баран улаап оттон бииргэ күрэхтэспит буоллаппын наһаа үчүгэй холор ман хаста поколенияны кытта спортсменнары күрэхтэспит буоламмын наһаа хайыыбын үөрэбин Аны олин хотторбокко, хараҕа түһэрбэккэ, үчүгэйдик күүскэ дьарыктаннаххына эмиир любой спортсмен эмиир кыайар буолуохтаах буолар. Кыайыыга эмиир үөһэттэн барыта фурула дьар ким дьарыктаах, ким туохтаах ол киһи хаан баар эмиир кыайар. Ол бу кай мин рекорд дьытта буур рекордун өр туру дьаһанаабытым. Тата осул турда. Аны хата кай бэйэм илэ харахпын көрө көрө күрэхтиибэр ажытта. Үчүгэй ыстанна. Олох дик техникада миэнэ курдук эмиэ хайдаан магыныыр. Шөйдүк көрбүтэ. Оту күн бүгүн ыстаҥаҕа рекорд хаһый? Отон кылыыга Егор Филиппов рекорда турар, чөрдөн аҕыс, чөрдөн аҕыс кылыыга. Буурга бу бурулух дьэр уже рекорд. Кай Адамов киэнэ чөрдө хетте, чөрдөн үстүй. Атын ол нені мене это чөрдөн үс, чөрдө хетте хүрбө үс. Ол аты хүрбө хантын тупсарда. Ковака балана олох феноменальный рекорд буолла. Бу Андрей Васильев чөрдөн үс метрэ, чөрдөн үс хасахан дары дьоннор кылыйан тиийбиттэр хорохтор. Кини ковактаан Ата требори мене турар. 135 метр хасара. Өйдөөбүн точно. Дьэ, оонньууларбытыгар төннүөҕүн. Быйылгы оонньуулартан тугу күүтэҕитий? Ким иннэ? Саҥа рекордтары, Кыттар уолаттар. элбэх чаҕылхай кыайыыны. Тыҥааннах киирсиилэри күүтэбит була. Бары спортсменнар бары түс сыл бэлэмнэннэхтэрэ бу старка. Онон туох баар көрүҥҥэ барытыгар тыҥааһыннаах киирсиилэри көрүөхпүн баарабын. Ону кэтэһэбин бэйэм бу Манчаары оонньууларыттан. Ону билигин аҕыйахтан кыра хааллаҕа дии. Примерно биир ый кыайба хаалла. Онтон бары көрүөхпүт. Ким хайдах бэлэмнээҕин, туохтааҕын барыта көстүөҕэ. Өссө ким этиэрий? Оттон иннэ эбэн биэрэр буоллахха эдэр ыччат бу билигин спорт наһаа сайдан хаалла. Любой спорт холобура. Ол хайда? Мастер тардыһыы, хапсаҕай даҕаны били техниката, туга тактиката барыта практически тэннэһэ хааллылар диэх курдук. Урут холобура биһи аана атын аҕа тоҕуонус сыллардарга лидер баар буоллаҕына ол лидер кыайар диэн Хайаан да бастыыр диэн. Хайаан да бастыыр диэн биллэр этэ. Билин буоллаҕына практически оннук буолбатах. Билин любой киһи бастаан хаалыан сөп. Соһуччу диэн. Холобура хапсаайга оннук. Ол иһин буоллаҕына бу түөрт сылга биирдэ буолар бу манчаарыбыт сенсационнай буолара күүтүллэр бу билиҥҥибит холобура. Урукку лидердэр биир даҕаны суох практически. Бары интэриэһинэй санаабыт ити. Бу билигин эдэр ол иһин эдэр ыччаттар стимулланыахтарын наада хасуох бу саха көрүҥнэринэн дьарыктаныахтарын наада дии саныыбын. Оннуттан итинник күрэхтэһэн бу любой киһи бастан сөп диэн этэбин. Андрей, ити наһаа интэриэһинэй кырдьык этиин эттин. Хэп, холобура, төрүөтэ туох буолуой? Чэ. Чопчулаан эттэххэ. Төрүөтэ бу холобура мин бэйэм бу көрүммэр хапсаайга эттэхпинэ любой фермаҕа диэбит курдук любой дэриэбинэҕэ дьарыктаналлар бу хапсаайга. Ол иһин били кыра эрдэхтэриттэн тустаннар сайдан хаалар. Холобура ити Кэбээйигэ баар дии. Мукучуга ким Иванов Миша школата диэн бар. Ол буллааны именно хапсаайынан дьарыктанан ол хаһан даҕаны вольный да вольный көҥүл тустууга тустубат уолаттар уонна ол постоянно хапсаайга тустаннар ол хаһан да биллибэтэ уолаттар кэлэннэр бу манна лидердэр кыайталаан кэбиһэр. Кыайтала. Ол били кини буллаана туга иитиитэ туох төрүт саха өттүттэн туохтаах. Кыратык били эттэххэ саха тугун биэрэр итэҕэлин. Оннук бары туспа атын санаалаах дьон кэлэллэр. Холобура, иннэ эмиэ итэҕэл диэн эмиэ кыра баар. Иннэ бэйэн бэйэҕин өрө туртунан атын эр киһи быһыытынан бу кыайыахтаахпын диэн инник эр санаалаах кэлэллэр туолат. Ол иһин кэлбит кэллэр даҕаны холобура ол республика үс төгүллээх чемпиона хас эрэ төгүл кыайбыт иһин диэн саҥара истэхтэринэ ыбылы быраҕан кэбиһэллэр холобура. Ол бар дьэ били интириэһинэй бу спортка диэн. Соһуччу түгэннэр. Соһуччу түгэннэр. Ити итинник түгэни көрөөрүбүт бу биһи түөрт сылы быһа манчаарыны кэтэһэбит. Уонна оннук буолуоҕа диэммин олоҕо эрэллээх сылдьабын. Холобура. Холобура бу аҕыйах ыйдааҕыта бу Петр Алексеев Хапсайга республика чемпионата буолла, онно эмиэ Урукку лидердэр практически ким даҕаны бастаабат. Бары саҥа ааттар. Ити эмиэ ол бин этэрбин туох итэҕэтэр. Манчаары оонньуулара хас күн буолары диэн ыйыппыттар дииллэр, WhatsApp-ка суруйаллар. Алтыстан 11 күн. Бэс ыйын алтыс уон биирис ой от ыйын алтыс уон биирис күннэригэр Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр күндү көрөөччүлэр Манчаары оонньуулара буолаары турар бу ыйы кыайбат кэм хаалла. Оны өссө тугу ыйыппыттар диэтигитий? Иван Белолюбскай хапсаҕайдыыр дуо диэн. Кыттыбаппын. Эмиэ ыйбаан кэллэ диэн. Бэм билигин бу Манчаары оонньуутугар үрбаҕас итиллээччим кыттаары ыйдыр. Онон күүс-көмө буолан үлэлии хамсыы бараары тренер быһыытынан. Дьарык бөҕөтө күн. Дьарык олох билиин үгэнэ. Онон күүстээх үлэ бара турар диэх. Сөп чэ кэпсэтиибитин салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэр, билигин кылгас тохтобулга барабыт. Бу эпид балаһыанньаттан уларыйыы бөҕөтө киирдэ диэтигиттити. Бу тохтобул кэмигэр кэпсэтэн аастыбыт. Ити туһунан чэ кэпсээн эрэ. Туох уларыйыы, суох уларыйыы. Ото көрөөччүтэ суох диэн ити биллэн турар буоллаҕа дии. Антон билигин чопчу быһаарылла илик быһыылаах дии. Көрөөччүтэ суохтуу или биһэн бырыһыан диэн дуу. Онон то чопчулуна илик. Рекомендуемый 60% диэн. Табылу стадион аяқ киһи баһыллыхта. Хааңытаар ыарахан. Диэн. Спортсменнарга. Олох атын атмосфера буолара боло били кыһын дыгын оонньуута буолбута дии эмиэ көрөөччүтэ хоох. Холобура итиннэ итиннэ хайдах буолуй спортсмеҥҥа? Ыарахан була. Уолаттар олороллор. Те Евгений Евгений Алексеев Евгений Алексеев биирдэ биирдэ тустан сөп Манчаары тиийэн. Тоҕо диэтэргин онно атын улууста турарбаттар холобура. Например, диэн этэр. Оннук бу ситуация буолан хаалан сөп. Холобура явный лидер ыйааһыннарыгар оннук буолуон сөп. Оттон бу спорный хоҕус моменнар лидерэ оһох ыйааһыҥҥа буолан ки кыттан сөп. Улуус барыта 32, 34 бары киириэхтэрин сөп. Ити ыйааһыннаах көрүҥнэргэ оннук буолла. Холобура мастардыы буоллун, хапсаҕай буоллун, гиирэ буоллун. Холобура иннэ хамаандаттан бачча киһини киирэн зачет биэрэр диэн этэллэр. Холобура маска 14 эрэ киһи зачет биэрэр. Ону холобура хорох ыйааһыҥҥа киһи кэлмэҥ били аҕалымыахтарын сөп буоллаай. Оччо бу Андрей этэрин курдук киһитэ аҕыйах буолан хаалыан сөп. Холобура үөһэ ыйааһыҥҥа хапсаҕайга аҕыйах киһи буолан хаалыан сөп. Евгений Алексеев ким би кыайар, киниэхэ киирэн мохотобока лучше кырыйаанна киирэ кыайал. Дьэ онно билин билин улуста бэбэ представителлэрэ көрүҥҥэ эппиэтинэстээх дьоннор билин оннук суоттуу учуоттуу дьон мастардыытыгар эмиэ оннук. Онто ыстаныыгар бу многоборье боллун ыйааһына хуохха уже туох дьоннор бааллар. Ол эрэн онно эмиэ туох многоборье биэс киһи кытта буоллаҕына, биэс группа баар буолла зачета үс буолар. Аны үс киһилээх тиийиэххин сөп. Оҕолорго холобура киллэрбэккэ улахан дьонунан барыаххын сөп или оҕолорунан барыах. Иннэ эмиэ эмиэ толкуйдуун. Дьэ кырдьык уларыйыы бөҕөтө эбит, хааччахтааһын бөҕөтө эбит. Билиҥҥи ыарахан кэм. Балаһыанньа оннук. Онно ти көрөөччүтэ суох эбэтэр биэһэн бырыһыан толору буолар диэн Евгений диэттиҥ дии көрөөччүтэ суох былаана дьаабы дии диэҥҥин. Холобура итиннэ тоҕо оннук тиһаныгыный? Холобура спортсмеҥҥа эмоцията тиийбэт буолуон сөп да? Онтон оннук була. Көрөөччүтэ суох күрэхтэһии биир курдук тиэхэбий. Простой дьарык курдук барар була. Күрэхтэһии курдук буолбатах. Биир спортсмен ки биир ыһыыны-хаһыыны эмоцияны чувствуйдуон баҕарар була хас биирдии спортсмен. Эйиэхэ ыалдьалларын хайыылларын чэ бээҕэр кэрсиҥҥин ылыныаххын баара. Оннук буолбах була билигин холобура. Ол иһин хайа сорох спортсменнар былаана оннугунан хайыыллар була. Ол дьон хаһытаатаҕына, хайаатаҕына ылыналлар була. Эмоциянан киирсэллэр була холобура. Онтон оннук суох буллаҕына эмиэ атын булаалын хөп результата. Результатка охсуон хөптө. Охсуон хөп була. Ол иһин зрителя суох. Простой оҕус буолар ол. Дьэ оннотон быйылгы оонньуулартан өссө тугу күүтэҕитий? Сергей. Быйылгылартан, быйылгыттан кыайыамин чемпионат мира, Кубок мира иккити кыайа чемпионат мира кыайа Европаны кыайа Манчаарыны эрэ кыайылыкпын. Манчаарыга туох кисэн көрөм. Так ол зрительлер бааллара хохтар миэхэ биир буолуо диһаныбын. Салдырсын күрэхтэһэ киирдэхпинэ мин вообще туохха киирэ алабын. Миэхэ сопернигим эрэ баар буолар, онно тугум судья эрэ баар буолар күрэхтэһэ киирдэхпинэ. Оннук турукка киирэҕин диэ. Оннук турукка киирэбин. А так уже кыайан баран маннык үөрэргэр хайыргар, конечно, туохтар зрительлер бааллар үчүгэй, болельщиктар. Үөрүүнү үллэстииден самый үчүгэй буллаа диэн. А так бэйэм күрэхтэһэрбэр хем биир буолуо диэн. Онто ити дьарыкка мааҕын ким этэн аһарбыта, Андрей этэн аһарбытын быһылааҕа. Холобура бу саха итэҕэллээх уолаттар диэбитин дии. Холобура итиннэ кыайыыны ситиһэргэ уол оҕо хайаан даҕаны айылҕалыын алтыһыахтаах эҥин диэн этии баар. Итиннэ эһиги туох этиилээххитий? Оттон Күрэхтэһии иннинэ холобура күүс ылан. Оттон ити ол холобуру ити Михаил Иванов Кэбээйи тренерэ күүскэ итинник туһанан уолаттарын оннук стимуллаан бу саха сирин лидердэрэ оҥортообут. Ол аата туох эрэ иһин биир баар буоллаҕа дии холобура. Мээнэ мээнэттэн кэлбэт буоллаҕа дии холобура. Бу эмиэ киһи барыта күүстээх санаалаах киһи барыта кыайыан баҕарар. Ол ону уҥуордаан бу саха бу мин хайаан даҕаны уонна уостабыл баар буолуохтаах спортсмеҥҥа, соперникка. Хаһан баҕарар били кыайтардаххына даҕаны холобура туохха бартыгар уостабал баар буолуохтаах холобура. Биһи хапсаайдьыттар холобура көбүрбүтүн эмирийэ сылдьабыт. Кирээри эмирийэбит, тахсаары эмирийэбит. Кинини хаһан да охсубаппыт отурукпутуна. Ити куһаҕан примета эй нуччалыы эттэххэ. Ол иһин билигин инник киһиэхэ бартыгар инник туора били санаалар бааллар. Инник өйдөбүллэр. Ол бааллара кынаттыыр киһини. Очоҕуна кыдьык айылҕалыын алтыһыы эмиэ хайаан даҕаны син биир баар буолуо. Холобура, эр, саха эр киһитэ бултка алтка даҕаны буоллун. Итиннэ Иван эн туох санаалааххыный? Антон, ити эппитим курдук, эрдэ эппитим курдук холобура төһөнөн бу спорт, улахан спортка таххан истэҕин аайы ымпыга-чымпыга элбээн иһэр. Ону киһи холобура итэҕэллээх буоллаҕына ту тирэхтээх курдук сананар холобура. Туох эрэ эйигин бу тулалыыр эргэ эйигин өйүү убуу үтэ сылдьар курдук анаалар үөскүөхтээхтэр ол спортсмеҥҥа. Онтон муммут оҕо курдук иннигэ кэннэ бараргын билбэккэ сылдьар буоллахха улахан ситиһии кэлбэт. Киһи маннык кыра кыра да наада киһиэхэ диэби курдук спортсмеҥҥа киһи санаата бөҕөргүүрүгэр бу сыалын-соругун туруорарыгар кини тирэхтээх буолуута бу итэҕэлгэ этэр диэн. Бу үрдүк айыыларга сүгүрүйэн, айылҕаҕа сүгүрүйэн, өрүү махтана сылдьан, көрдьөһө сылдьан, киһи саха сиэринэн сылдьан үүнүөхтээх, хайдыахтаах диэн. Итиннэ эбэн эттэхпинэ холобура Таатта Манчаарытыгар 99 сыллаахха бастыырбар били Жребьевка нүөмэрин талаҕым батта. Ол Жребьевка нүөмэрин били этэн иһэллэр буоллаҕа. Ким тугу талбытын миэхэ улааппын кытта били көрөн баран 13 нүөмэр дии. Холобура дьоннор зрителлэр үксүлэр оо били хайдары ханаалара түһэ мин булаана ол нүөмэрбин улам өрө тутан баран халлаан тутан бараммын бу мин нүөмэрим кыайыы миэхэ биэрэр диэммин этээспитим биир тылынан. Ол онтукам били туохпар подсознаниебар киирэ аллаа туох хайдах ту ото синен үс 13 сүрбэ үс итимин сөбүлүүр сыппаралар. Ол иһин бэйэм бэйэбэр итэҕэлим онно күүһүрэн кэлбит. Санаа күүһэ. Санаа күүһэ үөһэттэн уонна эбэн биэрэр. Виталий, инне эн санааҕын эмиэ истиэххэ. Конечно, сөпсөһөм. Любой спортсмен хемир мировой да спортсменнар эмир тугур гыналлар, күрөхтиһиннен холобар. Ким эрэ таҥаһан суунар, тугур дитуар маннык маннык. предметтааҕы буолуманы уктар хайыырын. Любой спортсменга араас туохтаах. Оны мен наһаа сөбүлээбин. Миэхэ мен холор бэйэбэр баар этэ. Рут сүдү хайыр билин балаан. Оны кыта любой спортсменга бар эмиэр. Оны туох бар буохтаах итэҕэл. Спортсмендар наһаа суеверныйдар бары. Көхтейин барыстахан төттөрө кэллэххин Аны кии куттанар эмиэ олор. Олин да наһаа суеверныйдар бары. Спортсменнар олин олох оны чокко тутуһабыт. Маны карды бары бэйбит. Даже таҥаспытын сааһылыырбыт. Значениела. Хайдах олата? Киирэ турангын холобура спортивкаҕын устангын ураҕын дии. Онтукун барытын по порядку уруохтаах. Холон наскыгын, тухон, шортиккын, футболкаҕын диэн маннык бэрээдэк курдук. Ол бэйэбэр тиэр эмиэ потом любой спортсмен эмиэ маннык кыра туох баар. Дисциплина ол. Кынчык даҕаны. Оттон Дьаккаайан төһө суевернайгыный? Ити чааһыгар туга этиэҥ этэй? Чааһыгар миэхэ наһаа оннук суох. Мин тан хайта буолбутунан наһаандыкка хайаабаппын. Онто ол гынан баран син биир саха киһитэ буолар быһыытынан син биир итэҕэллээх буоллаҕын дии. Итэҕэйэбин, хиппин аһатабын. Бултугун алтыгын. Бултаан алтаан. Байанай баар. Онон үчүгэй. Сергей? Мен, мен это обязательно мен сирбин аһатабын тиийэн баран уже ол кэнтэн бэйэбэр то уверенность курдук киирэр. Онно күрэхтэһиин тиийэр барым тиийэр таҥаспын обязательно эмиэ бартын суруйабын. Батахпын кыртарабын. Онно ол сирбин аһатабын тиийбит сирбэр. А так, а так, это олох ол хотторуу эмиэ жестко хайыр. Урут ол күрэхтэһиин тиийэр ханара хотторуу буолахан эмиэ ол жестко стимул болар холор эмиэ. Кынаттыыр диэ. Ол күрэхтэһии уже жестко заряженная бара. Оннук ыһыктынан кэбиспэккэ санаа күүһүнэн өссө иннин Наоборот, жестко күүс биэрэр аны хоттордохно. Сөпче оонньууларбытыгар төннүөҕүҥ бу Манчаары оонньуулара дьоҥҥо-сэргэҕэ биэрэр үтүө өрүттэрин туһунан дьэ биэрибит түмүгэр кэпсэтиэҕиҥ. Кылгастык. Аҕыйах мүнүүтэ хаалла, бүтэрбит. Андрей этиэн баҕарар баһылаах. Этиэхпин наһаа баҕарабын. Оттон бу этэргэ дылы 4 сыл күүппүт спортсмеҥҥа хаамай муҥутуур күрэхтэһиибит этэргэ дылы бу сахабыт олимпиадата. Уонна оттон хас баҕар биирдии спортсмеҥҥа бу бу маны кыайыам диэн били мечтайдаан олору Сергей Константинов мечтайдыыр диэн мири кыайбыт, Европаны кыайбыт, оло бары Манчаарыны эрэ кыайылык. Ити эмиэ тугунан эрэ ити хайыр буллаачы. Инник буолуохтаах холобура. Инникити барар былаанын былааны булан иһиэхтээх холобура. Уну ол быһыгар ол Манчаарыны хайанны кыйыахтаахпын диэн сыл задача тураран кыйыахтаах. Ото холобура бу Манчаары оонньуулара биһиэхэ көрөөччүлэргэ бырааһынньык буолла дии. Онтон спортсменнарга дьэ үлэ. Үлэ саамай муҥутуур бу бэйэҕин көрдөрөр уонна бэйэн бу 4 сыл туохха дьарыктаммыккын ол түмүгэ ол түмүгүн бу манна көрдөрөҕүн буоллаачы. Онно бу эн эрэ буолбатах бу эн соперниктерим аттыгар сылдьар дьонум бары оннук санаалаахтар. Ол санааны кыайыаххын наада. Ол баар дьаһамай муҥутур туох диэн санаа күүһэ. Дьэ Виталий эмиэ түмүк санааҕын этэрэ. Оттон аха онно бу Маччаар оонньуута именно спортсменнарга бода улууска эмиэ улахан оруол оонньуур бу улууска спорт хайдыыта барар стадионна стадионнары туталлар спорткомплекста арыйаллар онон эмиэ олохтоохторго эмиэ үчүгэй спортивное движение холор хайдыы барар спортсмен оҕолор спортсменнары көрөллөр болхон спортсменнар кэлэннэр күрэхтэһэллэрин оттон миһимир бары оны көрөннөр химир үөрэнэллэр ол эмиэ оруол оонньуур холобур Манчаары то спортсменнарга эмиэ конечно результат күрэхтэһии тугу муҥуту биһиэхэ ыстаныыга Ньуччалар тэхэнэ лед туран улуста диэхпин баар, бу уолаттар чубаадык ыстанылар, онон Мачаарыга үчүгэй киирсиилэри көрдөрүөхтэ дии саныыбын, результаттары чүөчэлэр даҕаны, онно биһи ветераннар эмиэ киирсиэхпит. Так бу дьээдэлэр олох үчүгэй, ону бириис үчүгэй турдаан олох үчүгэй да кыраһыабай ыстаныылары көрдөрүөхтэрэ диэн эрэнэбин. Сөп, Евгений. Мантан тугу биэрэрий диэн да. Эмиэ кылгас соҕустук. Туохха норуокка буллаҕына туох була. Оҕо уссанан оҕолорго булуо дии саныыбын. Этэргин дьон билигин дьон көрөөччүтэ да суох буолар билин телевизорынан көрөннөр биир оҕо спорка талаһыы булла. Онно эдэр ыччаттан уже спорка талаһар киһи элбэх буолуо дии саныыбын. Онтон билигин ити горный улууһа холобура билигин туох бэйэтэ тутулуннаайы. Тутуллаары турар билигин уже тутулла сылдьар. Онно уже кинилэргэ уже барыта бэлэм була. Билигин билигин массовый сэлбүү дии саныыбын. Бу спартакиада кэнниттэн эдэр ыччакка уонна оҕолорго. Сергей. Дьонго это боростой дьонда зрителер көрөллөрүгэр Манчаары оонньуутугар олоро былыр ханнык көрүҥнэр сахаларга баалар эбитий диэн буолуо да. Бу национальный көрүҥнэр бу барыта баалар дии. Онон дьоннор көрөннөр былыр бу маннык көрүҥнэрин дьарыктаналлар эбит диэн хандылар диэн Кай, эмиэ кылгас соҕустук. Үчүгэй была. Манчаары оонньуута Саха арена Олимпиадата була. Өссө айдар не. Коронавирустан мэһэйдээн бистэ диye. Онна Иван Шөбайдык түмүк тылгын. Оттон Манчаары оонньуута диэн бу хан норуотун улахан спордун бырааһынньыга буолар. Онтон хомойуох иһин быйыл көрөөччү тобох иилэ аҕыйах хааччахтаах буолара киһини хомотор. Оннотон түгэнинэн туһанан кыттар уолаттарга, спортсменнарга осына үчүгэй хатыылаах киирсиилэри, чиэһинэй киирсиилэри баҕарабын. Оннотон көрөөччүлэргэ бу прямой эфир, быһа эфир баар буолан, бу күрэхтэһии ис тыынын бэйэҕит эккитинэн-хааҥҥытынан телевизор да нөҥүө буоллар көрөн-истэн бу спорт бырааһынньыгын бары биир сомоҕо буола иллээх оҕустук маннык түмсэммит, үөрэн-көтөн, уруйдуу-айхаллыы бу саҥа чемпионнар көрүөххэйин диэн ыҥырабын. Уонна спортсменнарга эмиэ Спортсменнарга оттон кыайыыны-хотууну ким күүстээх, ким дьарыктаах, ким дьулуурдаах. Ол кыайдын диye. Сөп күндү көрөөччүлэр бу сүбэ биирис Манчаары оонньуулара буолара ыйы кыайбат хаалла Горный улуһун Бэрдьигэстээҕэр буолуохтаах. Онуттан дьаҥ-дьаһах хаптайдын, күммүт дьылбыт туран биэрдин диэххэ уонна спортсменнарга чиэһинэй кыайыылары, ситиһиилэри баҕарабыт. Манан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри.